নহয়। Jasemet abangke la longle phelang kehang do. Criminal conspiracy pusi akoi nai po kachebong apachar vo itum ke aron ateng pensi longle phelang chang lasi rat atum phereri, sangri lapen ning chepabiri, lapen anuttin akar nephan jail nangkethap long lap alanglitum along kacherapdun mati di, alanglitum aning arongpikpo non, lasi laso along Karbi Anglong kangpi ta kangtheknoi, lasi আজিৰ নিচিনা যিটো 100 বাৰ নিজৰ মাতৃভূমিৰ কাৰণে যেনেকুৱা এৰেষ্ট হৈ থাকিম, যেতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমি সুৰক্ষিত নহয়, তেনেকুৱা হৈ থাকিম। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, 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 জিন্দাবাদ। চাই দিব, চাই দিব। হ'ব আৰু। চাই দিব। Atum arnisi vet dharna kedo pen jo la-an, kosonlo pupo kaphere nang, eyok chunjur ason nang nak. Lasi CM e non thekdaklo, CM ke Karbi avi ave, Karbi kali lake. Karbi puson te kachinghon, kachinghon do puson lason seta dika. Karbi nesi non si le pulote soluk kachesong doji lapen non ghonta isi ghonta hini pen jongsi bol be pulote nelitum dak dipon isi kami nelitum kawal lasi. Ning ongpik anlo. Ladak ilitum Karbi Anglong along Sixth Schedule area pusitame council along pen pusitame thang kacherok tok ave, non ta longle nangkacherai kom ajat pine puta ave. Bonsitame nelitum neutral body student, pine rat along kachesong asong japo atum pen thurphlut pensi ladak Bangali atum aphan konane, Bangali mane specially Bangali aphan alam kali, konane aron re pen ladak nangkedo bahera pen kevang atum aphan nelitum kachelang pine along, kakham khedun along pensi alangli abang non CM jongjong kethurdun phlut pen la nelitum asong japo Litsong Rongphar aphan apane pichek abang neli ning oi-ikpik anlo. Non langtha Diphu court along lapuson a-scenario mantu neta neli theklongle pinlang. Komane extremist aphan nangnepchek kevanchek asonte la-an a-police force dak nangbibe. Lapen Litsong Rongphar ahem neli birta along ateng pote tuve ajo Litsong Rongphar sar aphan ka-arrest damji aphan kedam ta penang an amonit do. Gari hum hum neli dam kali. Ladak CRPF pen chenglok police force atum ta bang pharo isi hini bak do pusi neli birta along. Lasi kopi apotlo? Komane, common people, common citizen jongsi pine FIR pidam chok pute la-an action ente. Komane political influence kedokok ajoinesi la-an police force ketoidun mati. Howraghat along jongsi FIR mane vardam chok nangli, neli vardam chok pute nangliphan neliphan nangkang nangphan ke police force pine bang pharo isi hini police force vangve, lasi sodak pen nelitum pinrempo CM Tuliram Ronghang aphan. Non angbong la pini arni jongsi pajokje pulote non nangkeleji hithi rui rui ni angbong ke CM Tuliram Ronghang kangni bom anghoi a-BJP a-government ta nelitum palinglang hiri. La nelitum a-KNA ahin pensi lake lamchak chipilo.